Merhabalar, Merviş Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün size patlıcanlı domatesli makarna tarifi vereceğim. Öncelikli olarak 2 adet patlıcanımı yıkadım. Alacalı şekilde soydum. Şimdi küp küp doğrayacağım patlıcanlarımı. Bir kabın içerisine belli bir miktar su koydum. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim ve doğradığım patlıcanlarımı suyun içerisinde 20 dakika kadar bekleteceğim. Evet, patlıcanlarımı yıkadım. Tuzlu suda bekledikleri için. Şimdi kağıt havlumun üzerine döktüm. İyice suları gidene kadar kurulamaya çalışıyorum. Bu işlemi kuruyana kadar yapacağım. Patlıcanlarımın suyunun gitmesini sağladım. Şimdi fırın tepsime pişirme kağıdımı serdim. Suyunu süzdürdüğüm patlıcanlarımı ekledim. İçerisine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Karıştıracağım. 220 derecede önceden ısıttığım fırına arada çevirerek pişmesini sağlayacağım. Evet, patlıcanlarımız fırındayken biz de domates sosumuzu hazırlayalım. Bir tavamızın içerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekledik. 1 adet orta boy soğanımızı da ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Evet, soğanlarımız iyice pişti. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı domates rendesi ekleyeceğiz. Domateslerim iyice suyunu çekene kadar pişireceğiz. Şimdi içerisine yarım çay kaşığı şeker, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiberimi ekledim ve pişmeye bırakıyorum. Patlıcanlarımız da oldu. Yarım saattir arada çevirerek pişirdim ben. Evet, domatesimiz pişerken şimdi makarnalarımızı, kaynayan suyumuzu ekliyoruz. Yarım paket makarna kullandım ben. İstediğiniz şekilde ve miktarda makarna kullanabilirsiniz. Evet, makarnamı süzdürdüm ben. Domates sosumu da göstermek istiyorum. İyice suyunu çekti. Şimdi altını kapatıyorum ve tüm malzemelerimi birleştireceğim. Evet, süzdüğüm makarnalarımın içerisine domateslerimi ekledim. 10-15 adet yeşil zeytinimi ekledim. Patlıcanlarımı ekliyorum. 5 yemek kaşığı da lor peynirimi ekleyip hepsini karıştıracağım şimdi. Evet, patlıcanlı domatesli makarnamız hazır. Umarım deneyip beğenirsiniz. Denediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim.